kamu main PS, pantes kampung sepi. Main apo kamu ni? Wow, main Guitar Hero. Wow, kau ni buyan kan main sini Amadon main. Kau nak menang dak? Pakai Amadon main ni sampai. Ready? Go! Ai, ngapo dak pacak ini? Kemarin biso ngeprint, lah aku ganti cartridge itu. Laptopnyo apo-apo ini? Nah, ini. Ngapo sih? Ngapo, Wan? Laptop aku dak pacak ngeprint, padahal perasaan aku lah aku beneri printer ini, dak pacak-pacak. Si, si, si. Aku beneri. Nah, ngeprint biso kan? Rusak galo. Terus, Wan. Ya, aku ganti komputer kau. Ini aku nangis-nangis ni. Tumbangku nangis-nangis. Ini nak, laptop samo printer Ibal. Buyar ngentak aku. Ganti kau ni. Ya, aku tu biso lah nganti. Cuma laptop bae. Sudah, kau melok aku be. Pak, duit aku tu cukupnyo cuma beli laptop, Pak. Kalu nak beli printer, kurang. Itulah aku ngajak kau ke Mister Komputer Palembang, Don. Karena kalu kau beli laptop, gratis printer. Wow! Spektakuler! Bang! Laptop baru, printer baru. Wow! Wow! Woi, Don, Don, beneri, Don. Pulang main lah. Hancur. Stick aku rusak nah gara-gara kau, eh. Woi, Madon, beneri TV kami, woi, Madon. Ah, meledak noh, berasap. Satu, dua, tiga. Woi. Serempak. Kamera roll. Kamera roll and apa dia? And action. Wuh, kau ni buyan kan main. Sini Amadon mainnya. Ndak Amadon, ndak. Aku lupa. Aku suka dia sama dia suka, suka, tapi kenapa sih mama bilang kalau ini cinta monyet? And action. Wah, si Madon hebat nian. Wah, hebat nian. Kayak kurang, kurang. Wow, si Madon hebat nian. Ulang, kurang seru. Dua, tiga, action. Oi, Don, beneri, Don, stick aku rusak. Maju aja. Dua, action. Ayo, Don. Wah, ini aku juga. Pak. And Hai. Action. Ah, kau ni. Gabul. Cak Ucil. Roll and action. Ah, udah aku cukup ni, cuma beli tu ni, beli. Ba and action. Ah, udah aku tu cukup ni, cuma beli komputer. Eh, komputer and action. Itulah aku ngajak kau ke Mister Komputer, Boy. Kalau kau beli laptop di sini, gratis printer. Wow! Spektakuler! Bukan. Kamera roll and action. Gratis printer. Wah! Spektakuler! Hai. Ayo, mundur, mundur, mundur. Nah, ya. Pas. Satu. Tanda tangan. Hah? Tanda tangan? Oke. Tangan, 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 tangan. And action. Kenapa? Nangis-nangis ini tuh bangku. Ya. Apa? Merecik. Action. Action. Ini no, laptop kamu api buyar. Mati kau ni. Tapi aku dak cukup nak beli printer kak. Tenang, kau melok. Sorry. Action. Sudah, kau melok aku be. Mister Komputer. Action. Don, ngapo kau ni? Ini no, minta samo laptop Iqbal, buyar. Yo gantilah. Yo, cak mano aku dak biso ganti. Baik. Aduh, oh iya, lupa aku ya. Baru dak ini. Action. Don, ngapo, Don? Malah ketawa. Oke, siap and action. Don, ngapo kamu? Ini no, laptop samo printer Iqbal buyar. Yo gantilah. Ya, aku tu biso ah ganti. Cuman laptop bae, kalu printer dak biso. Sudah, kau melok aku. Kau nyenge, Don. Tidak. Roll and action. Oh, berasap. Jangan sejak. And action. Bal! Ini nah. Kecut lagi.